AZV lo cubri henter e poblacion Arubiano. Nos tin cu reforma e seguro pa nos por mantene y garantisa azv pa futuro generacion. E vergrijzing ta bira un problema grandi. Un poblacion cu ta avansa den edad lo Subi e gastunan den un azv. Mayoria di dòkter i spesialista tabata sumamente kontentu. Bo tabata sa sigur ku tur luna bo ta wòrdu pagá. Nos ta saka entre mil pa 1200 pashènt pa aña. Den dos ora nos ta kla pa transportá un pashènt. Azv ta algu hopi bon pa nos tur. Nos no por sin azv. Pa komprondé kon un seguro médiko general ta funshoná, e promé paso ta kon e fondonan ta keda generá banda di e gastonan ku tin ku keda kubrí. Desde e introdukshon históriko di azv, semper e reto tabata pa perkurá pa e fondonan tei, pa e servisionan tambe por tei. Jaime Falconi, ku tabata forma parti di e Raad van Commissaris, ta kòrda e pregunta aki manera tabata ayera. E problema mas grandi ku mi ta tin ta semper, fe kuminsamentu tabata ta, si salubridat por ta pagabel na Aruba. E pensamentonan aki ta pensamentonan comparti, pasobra e factor salud cu ta determina e costo di salubridad na Aruba ta alarmante. E vergrijzing ta bira un problema grandi, nos tin cu deal cune. E di dos ta e gastonan di di maleza di diabetes, presion halto, sobrepeso. Den mi opinion esei ta e dos cosnan mas grandi cu ta pone presion riba e fondo di azv. Di maneha riba shen miyon florin desde su introduccion, awendia anualmente azv ta maneha entre 450 pa 500 miyon florin cu mester tin den caha pa por cubri tur gasto cu ta relata na cuido medico. Na prome lugar hospital cu 200 miyon, gasto di remedi ta na di dos cu 60 miyon, tratamento den exterior 50 miyon y IMSAM 44 miyon como cinco respaldo cu 16 miyon como ehempel di algun djesakinan. Pues e importancia di disponibilidad di un fondo ta crucial. Awe azv tin kuater forma pa yega na e fondo ku mester tur aña pa por garantisá e servisionan ku a bin ta duna desde su introdukshon. E promé t'e premi di azv, ku ta representá 10.5% den su totalidat. Ken ta paga esaki? Tur persona ku ta traha tin nan negoshi òf ta un penshonado. Si bo ta un empleado bo ta mira bo pago di e premi di azv riba bo salarisslip tur luna i kon e ta keda dividí entre abo i bo doño di trabou. E di dos t'e landsbijdrage cu t'e contribucion di pais Aruba n'e fondo di azv, un compromiso haci desde introduccion unda gobierno di Aruba ta cubri e deficit, pues e buraco cu por tin si azv no logra na yega n'e suma completo cu e mester tur aña pa cubri su gastonan. E di tres t'e asina yamá verhaalsrecht, cu ta ora un persona causa un gasto medico debí na un accidente cu ta su falta y e mester paga azv esaki bek. Y e di cuater t'e premi di BAZV, introduci na 2014 y acordá den un diálogo social cu partnernan social. E BAZV a wòrdu introdusí na un porsentahe di un prosènt i despues na 2015, na yüli 2015 el a wòrdu ahustá kaminda ku el a subi tambe ku un prosènt punt. Dus nos tabata tin un BAZV di 2%. Segun ku e añanan a bai, nos a mira ku ora ku a introdusí e crisisheffing, e BAVP, e BAZV tambe a keda ahustá na 3%, un biaha mas ku un un procentpunt. Esaki tur ta pa por baha tambe bo por bisa e landsbijdrage di Gobierno di Aruba pa e fondo di azv y asina por asegura un entrada ku azv lo por ban bisa opera su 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 organisacion kuné. Ta importante pa realisa ku e situacion financiero di Aruba ta influencia tur kos. Si nos mira e entradanan di BAZV, por ehèmpel, e entradanan ku nos ta mira kada bes pa nos bai traha i yega na e e situashon di 2019, tabata 204 mion florin a wòrdu kobrá den su totalidat na BAZV. Esaki ta e mihó aña ku Aruba konosé. I esei tabata e aña tambe ku nos a yega na un un surplus den nos den nos presupuesto. Esei ta un, un, ba misa un punto den, den, den historia ku nos lo ke bai bèk na dje mirando ku Nos tin e forsa, nos tin e atmósfera den nos ekonomia pa nos por hasi esaki. Solamente bo por bisa e reglanan di wega a kambia ku Covid. E impakto riba nos finansas públiko ku ya tabata bou di un krísis tabata grandi i a pone ku awor Aruba ta dependé di partner den Reino pa sania su situashon finansiero. Pa azv esaki a pone un punto di diskushon di algun aña atras bèk riba mesa. Kaminda ku na 2013 kaba a duna sierto konsehonan pa uitvoeringsorgaan azv bai sondia e posibilidat pa introdusí un eigen bijdrage. Tur esaki lo mester ta den kuadro di e akuerdonan bilateral ku nos a sera ku Hulanda pa ku e landspakket i nan lo mester bai gefaseerd. Awor ku introdukshon di BTW lo eliminá e sistema eksistente di impuesto indirekto ku nos konosé ku e kombinashonnan di BBO, BAVP i den kual BAZV ku ta generá fondo pa azv tambe ta inkluí. Pa sigui garantisá fondo awor den e sistema nobo ku lo bin, a krea un divishon legal pa esaki. Nos a yega na konklushon ku nos lo mester por tin un wettelijke verdeling, men nos a bisa na hulandes, pa e sumanan di azv. Pa asina aki e fondo di azv tambe keda garantisá ku e mesun fluho di entrada ku nan tin mester. Ku oumento di gastunan médiko ta global i Aruba no ta eksepshon di dje, ta un echo. E yabi ta awor ku un plan stratégiko pa eliminá e desbalanse i garantisá kontinuashon di un kuido ku Aruba no por mas sin dje.